rehbar ye mane tol bannu kul krip da fakhar rehbar ye mane Shah Muhammad khan pa har chagran de leader ye mane Shah Muhammad khan pa har chagran de wa leader ye mane tol bannu kul krip da fakhar rehbar ye mane tol bannu kul krip da fakhar rehbar ye mane
خیرت او ننگ یاد او ما کلم سما دے دی پیٹی آئی کافلہ لشکر منی دی پیٹی آئی کافلہ لشکر منی تول بنو گل کرپ د فخر اے باری منی تول بنو گل کرپ د فخر اے باری منی شاہ محمد خان پا ہر چگران دے لیڈر منی شاہ محمد خان پا ہر چگران دے بنو گل کرپ د فخر بری منی.